السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خاتم النبيين وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم إلى يوم الدين. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Hadirin, hadirat, jamaah subuh rahimakumullah. Alhamdulillah, natopada sukkuru mappoji tenrigangka lao ri asese arajanna Puangnge. Puang yang engkae pattabbollu-bolluangngi pammasena lao pada ri idi maneng. Nakipada engka makkulle hadere ri lalenna iye masiji'ta, yang merupakan subuh ini adalah subuh pertama di bulan suci Ramadan. Tentu tadi malam sudah kita laksanakan salat tarwih, yang juga adalah tarwih pertama di bulan Ramadan tahun 1445 Hijriah. Ini adalah merupakan satu nikmat yang tiada taranya dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pammase maraja pole ri Puangnge. Magi namancaji pammase maraja? Nasaba de' nasinginna tau engkae pucinnai iyewehe gau'e ri lalenna iye subu mabbarakka'e, engkai riwareng afingenringeng pole ri Puangnge. Mungkin ada saudara-saudara kita yang juga ingin bersama dengan kita merasakan Ramadan di tahun 1445 Hijriah ini, akan tetapi berbeda dengan apa yang mereka inginkan. Berbagai hal yang bisa menyebabkan sehingga mereka tidak bisa hadir di tempat ini. Mungkin karena persoalan umur, mungkin karena persoalan kesehatan, mungkin karena persoalan kesempatan. Naiya idi'e, alhamdulillah, sukkuruki maraja, nasaba naweretta nikmat yang begitu besar pole ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Merasakan nikmatnya bulan Ramadan di tahun 1445 Hijriah ini. Salawat nennia pappassalama lo Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Nabi iya engkae mawerekki petunjuk, baik petunjuk secara kehidupan pribadi, petunjuk kehidupan berkeluarga, petunjuk kehidupan sosial kemasyarakatan. Padamui engkana pole ri werekkadana Nabitta, pole ri kedo-kedona Nabitta, nia pole ri appattongenna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Barekkuammengngi pada idi maneng iyewe, engkaki nangakui Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai umma'na, nangakuiki ri lino, lebbi nangakuiki matti ri esso ri munrinna Puangnge. Hadirin hadirat, Maeloka yolo makkutana ko idi makkunraie. Manessa maga saddanna pacceramae taengkalinga? Manessa ma, Bu? Bae, napakkuero limanna he monri he. Marioloe nulle naengkalinga, marimunrie de'na manessa. Jadi engka lalenna. Nakko marioloe manessa ma, marimunrie de' naengkalingai, aga salana nakko rioloki? Kan iyaro jalan keluarna iyaro. Rioloe makkeda manessa ma, Ustaz, marimunrie napakku limanna he, de' gaga ungkalinga. Ku makkuitu pale la rioloki supaya maringkalingaki, aja tosi talo marimunri. Hadirin hadirat, mungkin tadi malam purani narampengan ketua pengurus tentang kegiatan-kegiatan kita di bulan Ramadan di masjid kita yang kita cintai ini. Maega rupanna ibadah-ibadah yang kita lakukan untuk mengejar bulan Ramadan sebagai bulan berberkah. Nasaba narampengangngi Nabitta. Nabi pernah berpidato di awal-awal Ramadan. Kira-kira fada-fada iyewehe awal-awal Ramadan. Aga nappidatongang Nabitta? Makkedai, "Qad ja'akum Ramadan, syahrun mubarakun. Qad iftaradallahu alaikum as-siyam." Qad ja'akum Ramadan. Engka tengenni uleng Ramalang. Syahrun mubarakun. Uleng mabbarakka. Aga riaseng uleng mabbarakka? Ritella'e barakka, anu cedde namaega akkegunangenna. Anu cedde namaega manfaatna. Iyanahe naseng Nabitta, syahrun mubarakun. Naulle cedde ripigau, nikaiya angke'na luar biasa. Inilah sebenarnya yang kita mau kejar, sehingga program kegiatan di Masjid Al-Multazam Segeri mungkin agak berbeda dengan masjid-masjid yang lain. Nakko ri masiji laingnge ada ceramah subuh, maka di Masjid Besar Multazam juga ada ceramah subuh. Tapi di masjid lain dilaksanakan sebelum salat subuh. Purai te mabbang, menre'ni protokol e, mempersilahkan ustaz. Setelah ceramah, mungkin 7 sampai 10 menit, ikame'ni. Pura ikame, massempajanni. Pura massempajang, pada rewe'ni ri bolana. Dan ini juga 3 tahun yang lalu ke belakang kita laksanakan seperti itu. Nikaiya 3 tahun terakhir ini kita rubah di masjid besar kita ini. Magi na dirubah? Nasaba iyahe elo rilellungi bahwa bulan Ramadan adalah syahrun mubarakun, uleng mabbarakka. Na iyapa rilolongeng barakka ri uleng Ramalang, nakko ipigau'i sibawa pakkasiwiang. Sehingga kita berpikir, Kita mengajak jamaah kita. Dan alhamdulillah, respon masyarakat atau jamaah kita luar biasa. Nasaba menengnge de' tarespongi jamaahna Multazam, program kita ini pasti tidak bisa juga jalan. De' naullei nakko alenami Pak Ketua programkangngi. De' naullei nakko seksi ibadahmi pikkiriki. Nike kalau tidak didukung oleh jamaah, de' to naulle jokka. Sehingga alhamdulillah, begitu kita praktekkan, kita coba 3 tahun yang lalu, sampai pada tahun ini kita tetap terapkan seperti itu. Makkada purapi massempajang, purapi baca doa, purapi sikkiri-sikkiri, passokkui sikkiri-sikkirita, nappaki tettong menre pacceramae, insya Allah sampai pada waktu syuruk. Aga barakka elo rilolongeng kue tujunna jama-jamangnge. Barakka elo rilolongeng. Nasaba biasani marengkalinga ada panrita. Biasani mengkalinga ada pappengaja napaletturengngi panritata. Yang setiap bulan kita laksanakan pengajian di masjid kita ini. Narampengekki anre gurutta. Haddese'na Nabitta makkada nigi-nigi lokka massempajang subuh, man hadara salatal ghadati, sempajang subuh, tsumma qa'ada, nappa tudang-tudang lettu ompo matanna essoe, tsumma yusalli, nappa massempajang duang rakang. Itulah yang tadi yang saya sebutkan, salat syuruk atau salat duha. Aga appalanna iyaro ilolongeng? Ka ajri hajjatin wa umratin tammatan, tammatan, tammatan. Iyaro biasa nappalettureng anre gurutta, iyaro haddese'na Nabitta, Sahih Bukhari Muslim. Aga appalanna iyako iyaro ipigau? Pappadai appalanna, padai appalanna nakko tapaselennerengngi hajjie sibawa umrae. Sokku, sokku, sokku naseng Nabitta. Iyaro ikejar idi, iyaro ilellungnge. Berekkuammengngi ilolongengngi uleng Ramalang sebagai syahrun mubarakun, uleng mabbarakka. Kemudian selanjutnya, program kita di masjid kita ini, insya Allah, selain daripada seperti ini yang kita lakukan, elo toki kejari syahrun mubarakun melalui program buka puasa bersama. Sehingga iyaro protokolta anak remajata setiap hari menyusun, bahkan sudah selesai tersusun satu bulan, mulai bulan hari pertama sampai hari terakhir. Niga tiwi pappabuka. Sebenarnya aga tosi iyawe. Engka to elo rilellung appalang maraja. Nasaba narampe Nabitta, "Man fatara shaiman," nigi-nigi tau pabuka tau mappuasa, "kana mithlu ajri shaimi," pada itu appalanna, lolongeng itu appalang pole tau napabukai, tau mappuasai. Min ghairi ayyanqusa min ujurihi, de'na kurang pole appalanna alena. De'to nakurang appalanna tau pole napabukai. Nah, semakin tinggi pede matanre tingkat kesalehan seseorang, semakin tinggi nilai pahala yang dia lakukan. Pede matanre tu tingkat kesalehannya seddi to mateppe, pede matanre to tu angke appalanna. Berbedai appalanna orang-orang yang memang selalu masuk di masjid. Karena orang-orang yang selalu masuk di masjid, makkeda Nabitta, "Fashhidu annahu muslimun," dia itu adalah to mateppe tengeng iyatu. Sama-sama kita berpuasa. Orang yang selalu rajin di masjid sama puasa, pada-pada mappuasa dengan orang yang jarang datang di masjid atau tidak pernah datang di masjid. Maka sisalai nilai puasana tau engkae tuli ri masiji'e sibawa orang yang tidak pernah datang di masjid. Sisalai. Tingkat kesalehan berbeda. Semakin tinggi kesalehan seseorang hamba, semakin tinggi nilai pahalanya. Sehingga itambaiwi iyewe programta. Pengurus masjid menambah untuk mengejar ini nilai pahala yang lebih besar. Aga iyaro tambana? Program pengurus masjid napabuka toi iyaro ustaz-ustaz yang akan membawakan ceramah tarwih di tempat ini. Begitu dia datang sore hari, mungkin jam 5 beliau datang, karena rata-rata penceramah kita ini dari luar, antara Kabupaten Barru, Kota Pangkajene, Segeri, orang dari Maros, orang dari Makassar. Ya, masuk penceramah di tempat ini. Mungkin beliau datang, sudah tiba di masjid kita ini jam 5 atau sebelum buka puasa. Iyanaro disappa appalang marajae, disappa appalang marajae nasaba iyaro denre rumusna. Makkada, semakin tinggi tingkat kesalehan seseorang, semakin tinggi nilai pahalanya. Maka begitu kita memberikan buka puasa kepada ustaz yang datang di tempat kita ini, kita juga yang membawa buka puasa, lolongengngi appalang pada-pada appalang puasa nalolongengngi ustaz e. Itu sebenarnya yang kita kejar. Yang kita lihat, mungkin kita mengatakan, hargai ustaz kita yang datang karena dia datang dari jauh. Itu memang sudah pasti. Maka sudah jelas karena kita yang panggil. Tapi hakikinna sebenarnya iya wehna yobbi e. Hakikinna ini yang kita mau kejar. Mudah-mudahan nilai pahala yang didapatkan oleh ustaz itu, engka toi lolongeng idi masyarakat e yang membawakan buka puasa. Makanya nabagei pengurus masijita, ya, khususnya ke ibu-ibu majelis taklim. Makkada bagiatta tosi ibu majelis taklim yewehe. Nakko maeloki idi lolongeng appalang maraja, sama appalanna nalolongengi puasana Pak Ustaz, bawakan buka puasa. Karena maega maelo, maega maelo, jangan sampai massama-samangi 10, 20 dalam satu hari, dibageni. Laingi di hari pertama, laingi di hari kedua, laing hari ketiga, laing hari keempat, laing hari kelima, dan seterusnya sampai habis Ramadan. Itulah sebenarnya. Ya, mudah-mudahan Majelis Taklim Al-Multazam Segeri sudah membagi, ya, pahala ini, pahala yang besar ini. Ya. Insya Allah. Jadi aja taragu idi tau engkae tiwi pappabuka di tungke-tungke esso Ramalang yang disebutkan tadi ini oleh protokol bahwa si ini, si ini, si ini, insya Allah kita mendapatkan pahala yang luar biasa. Engka appalanna talolongeng secara pribadi, engka toppa talolongeng pole singinna tau engkae buka. De'na makkada anreta pa nanre tauwe. Yang jelas mannia'ni tiwikengngi te anre ri masiji'e, insya Allah talolongeng maneng tu appalanna tau engkae buka di masiji'e. Itu program dari masjid kita. Kemudian selanjutnya untuk mengejar syahrun mubarakun, uleng mabbarakka'na iye uleng Ramalang. Insya Allah di akhir-akhir Ramadan, mungkin 21, di ganjil-ganjil 10 terakhir Ramadan, 21, 23, 25, 27, 29. Ya, itu yang kita lakukan tahun lalu. Kita laksanakan tambai pakkasiwiang sunna'e secara berjamaah. Kita salat tahajud berjamaah di masjid ini. Ya. Kalaupun ada yang menginginkan, tambaiwi, aja na ganjil-ganjil bawang. Insya Allah, seksi ibadah siap memfasilitasi. Kalau misalnya kita mengatakan, makkada nasala-salaki sedding ustaz nakko ganjilmi. Lebih baik kita tinggal 10 terakhir bulan Ramadan, monroki ri masiji'e. Kita programkan tahun ini. Apalagi engka modala nawerekki anre gurutta sebelum masuk Ramadan, makkada engka tu ammala-ammala aja lalo nasalaiki ri lalenna uleng Ramalang. Saya mau mengulangi aga napparingngerangnge anre gurutta. Pertama, aja nasalaiki puasa Ramalang, sudah jelas. Ya, sudah jelas, aja nasalaiki puasa Ramalang. Kecuali bagi perempuan, nasaba makkunraiwe engka wettu-wettu de nawedding mappuasa, de nawedding baca Korang, makkatenni mushaf, de nawedding massempajang, ada waktu-waktu khusus. Ya, ada yang 1 hari, ada yang 3 hari, ada yang 7 hari, ada yang 15 hari. Nika iya maeloka mapparingngerangengngi ro idi makkunraie. Mudah-mudahan naengkalinga madeceng yewehe. Eloka mapparingngerangengngi ku idi makkunraie. Makkada, nakko halangan syar'i untuk tidak berpuasa. Halangan syar'i untuk tidak berpuasa, maka aja tosi tala kebanggaangngi nakko de'ta mappuasa. Dingkalinga mabu. Nakko de'ta mappuasa nasaba halangekki, de'ta wedding mappuasa, maka aja tosi tala kebanggaangngi nakko de'ta puasa. Aga riaseng yala kebanggaan? Nappita-pitang alena manre esso. Keliling kutunrae. Ya, minung es. Manre golla-golla. Keliling sedde bolana, naita maneng tetanggana, makkeda de nappuasa yanu. Namoni makkeda halangekki tidak bisa puasa, aja to tappita-pitangngi. Bahkan sebenarnya sebaiknya sampai anak-anak kita pun aja naissengi makkeda de tappuasa. Mudah-mudahan engkalinga madeceng maye makkunraiyewe. Bahkan sampai anakta pun di rumah aja naissengi makkeda de tappuasa. Nasaba iyatu ananae aga to naissengi diasengi halangan, aga to naissengi diasengi halangan syar'i. Yang jelas naissengi anakta makkeda Ramalang mappuasa maneng tauwe, maga indoku na de nappuasa. Gangkanna mai ipagguru samanna ipagguru anakta iyaro manre esso di tangngessoe di bulan Ramadan. Nakko parellui namu anakta aja tono naissengi. Apalagi, ya, wita ero kebiasaanna makkunraie, ya, nakko akhir-akhir Ramadan, pada menre'ni tu mabbalancangi kasi uranena. Pede menre'ni mabbalancangi, menre'ni di mall e, menre'ni di Makassar, di Sentral. Iyana tangngassona tette-tette 12 te seddi, mattama manenni di warung Kentucky. Dengan alasan kan ya de wappuasa, nasaba halangan syar'i ka. Mattama'ni di warung Kentucky, tessema warung Kentucky, warung kentara kaki'na. Ajenami paita. Manre kencani coto. Walaupun sebenarnya halangan syar'i, tapi sepertinya dia demo terhadap ketidakpuasaannya. Bangga ladde'i de akko de nappuasa. Tasobbui iyaro, tasobbui. Apalagi nakko burane. Aja lalo na engka urane. Aja lalo na engka urane. Tangngasso lelling di uleng Ramalang, naluru makkaluru kencang. Ritai KTP-na, weh, selleng mua. Siparingerraniki ri idi'e. Aja tarotakiki wanuata. Jangan dikotori kampung kita ini dengan hal-hal yang sepele seperti itu, tapi bisa mencoreng nama baik kampunta, nama baik agamata, apalagi nama baik dari kita semua pribadi, keluargata. Mappita-pitangngi aleta, de'na mappuasa, ya, makkaluru, monro tudang di bola-bola rondana. Ya, padahal urane, sedangkan makkunrai halangan syar'i, de'na wedding mappita-pitangngi. Apalagi ko idi uranewe, de'gaga halangan syar'ita, sangadinna lasa bawang. Sangadinna nakko malasa muttoki monroni ri bolata. Itu pun nakko malasaki, jangan memperlihatkan kepada orang lain. Nah, ye, aja nasalaiki puasa, naseng anre gurutta. Yang kedua, aja nasalaiki sempajang tarawih wenni-wenni. Iya. Naseng anre gurutta, sebenarna nakko makkutanaki, tegae iyaro malebbi aruwae na 20-e? Sebenarnya naseng anre gurutta, tania ma egana iyatu, hanya kualitasnya. Hanya kualitasnya. Nasaba pura tu nacontohkan Nabitta. Massempajang tarawei, na duang rakammi naulle napigau nattama subue. Menengnge tania anre dinnari Nabitta, de' napaja massempajang, na duang rakammi napigau. Akhirnya, nakko idi iyewe, elo'ki tiwi'i ri keadaatta. Nakko engka sempajang tarawe aruwa rakanna, neka iya 2 jang napigau, tarola 2 jang. Engka sempajang tarawe na aruwa rakanna nala, na 2 jang napigau, 2 jam. Aruwa rakanna. Lebbi mui iyatu aruwa rakanna 2 jang ripigau daripada 20 nala, neka iya 10 mi menne. Iya. Lebbi mui iyatu aruwa rakanna na 2 jang daripada 20 rakanna na 10 mi menne. Neka iya. Iya. Neka iya. Nakko aruwa rakanna 10 menne, 20 rakanna 45 menit, maka lebih baik kita ikuti yang 20 rakaat. Lebih baik yang kita ikuti 20 rakaat. Magi? Nasaba makkeda usulu fikkie. Bahkan engka makkeda haddese, "Ma kana aksaru fi'lan, aksaru fadlan." Nakko maega mupigau, maega tu pallebbireng, maega tapigau, maega tu appalang. Iya. Tegai maega ipigau, aruwae na 20-e. Tentu makkedaki pappebalina maega 20-e. Nah, kita mau kejar syahrul mubarakun ini, uleng mabbarakka ini, pahala yang lebih banyak yang maegae. Maka lebih baik kita ikuti yang 20 rakaat. Jarang-jarang rita idi ku kampotta, jarang-jarang. Makkeda aruwa rakanna nala, na 2 jang napigau. Aja'na na 2 jang, sijanna napigau, iyaro jarang sekali kita dapatkan. Yang banyak itu di masjid-masjid di sekitar kita, 8 rakaat 15 menit. Maitta ladde'ni dokko 20 menne. Maka dalam kondisi seperti itu, lebih baik kita ikuti 20 rakaat yang kita ambil. Ya, mudah-mudahan idi ye di Al-Multazam semakin, ya, termotivasi orang mengikuti 20 rakaat. Nasaba uwita iyaro, wettunna iyaro 20 rakaat riala idi hanya sampai 45 menit. Nasaba panna malampe-lampe bacana Pak Imam, tappa engka to mapprotes, makkeda, "He, malampe-lampe siro." Iya. Bahkan kuta koroma di masiji laingnge, di masiji laingnge tania Al-Multazam. Panna engka imamna. Malame mappassempajang. Bismillahirrahmanirrahim. Ai, mappammulani tu jamaah e. Kade ada, ada, ada. Siajjangngareki massempajang ya. Alhamdulillahi rabbil alamin. Tarawe ro, tarawe. Nakko furani tu matu mattarawe, engkana makkutana, "Ustaz, iyagaro mappassempajang matteru ro wenni-wenni?" Makkeda, "Bah, iyaro." Nasaba icarter si uleng. Makkeda, "Ai, wenni paimeng lette ka masiji." De siseng naelo ipagalai appalang maega, de siseng naelo nakko maitta ti massempajang. Padahal namu maraga ittana pa de nulle pada nabitta. De gaga nulle padangi nabitta. Liwe'ni ittata idi massempajang nakko sijakki, liwe'ni ittana na yawo paro mannoko-noko mupa. Tapi sebenarnya, Pak, terus terang, penyakit ini kepada kita semua, penyakit. Panna-panna engka imam malampe. Eppa aya, lima aya, enneng aya, tappangkamuna makkeda, "Bici-bici cedde ro, Pak Imam, malampe-lampe si seddiro." Padahal, Pak, sukkuru laddeki, sukkuru laddeki nawerengngi Puang Allah Taala umuru ratte uleng ramalangngewe. Belum tentu irapi siteppa imang. Ini untuk mengejar bonus kita ini, bulan Ramadan. Iya. Jadi yang kedua, aseng anre gurutta, aja nasalaiki tarawe wenni-wenni. Yang ketiga, aja nasalaiki baca Quran. Iya, aja nasalaiki baca Quran. Sijuz ga, dua juz ga, tiga juz ga per hari. Ya, mau satu juz per hari, magampang ladde. Magampang ladde ko elo mottoki, engka mottori lalenna niatta elo temmeki akorangnge, magampang ladde. Puraki cinampe ye sebelum pulang ke rumah, baca dua lampa. Dua lampa na, jangan paksakan diri. Dua lampa na. Purai matu massempajang loro, dua lampa na. Patallampa ni ro tabaca. Purai matu massempajang assara, dua lampa na. Lokkani jama-jamatta, ko sibu laddeki, dua lampa na. Berarti siaga ni ro, ennenni lampa na. Purai matu mangngaribi, baca-baca si dua lampa. Pura si matu Isa, elo kita mattarawih sambil menunggu-nunggu orang salat tarawih, sudah sembahyang salat Isa, baca si dua lampa. Genne ni, 10 ni lampana, sijuz ni. Satu juz. Iya. Satu juz. Baca mappakumusi ro, gangkana mattemmu si subue. Kadua ni subuh, dua juz toni. Katellu ni subuh, tellu juz toni. Kaeppa subuh, eppa toni juz. Tidak terasa tamat Al-Quran 30 juz dalam satu bulan. Iyaro program paling sedikit, program paling sedikit. Tau anu iyaro program kan iyaro, tau yang super sibuk, sibuk ladde ni iyaro. Iya. Tau sibuk ladde enne iyaro programna iyaro. De muttona ga jama-jamanna, pikiranna, jama-jamanna. Yang jelasnya sibuk sekali. Program kan dua lampa setiap sudah salat. Iya. Iya moro malengngo-lengngo e bacana, iya. Program kan satu juz. Satu juz sudah salat. Weh, berarti lima kali salat, lima juz. Siangessomi temme'ni tu koratta. Temme'si pammulaisi, iya malengngo-lengngo e bacana, makura-kura kesibukanna. Iya. Iya moro maladde e, maegae pakkapala dan seterusnya, napala muttoni akorangnge, paggenne'ni ta 10 juz siesso. Iya. Nakko tule pappada Imam Syafi'i, setiap hari tamat. Iyaro pakkapala'e, insya Allah. Ibiasakan membaca Al-Quran. Ternyata maega ladde penelitian-penelitian yang kita baca melalui HP, kita baca melalui YouTube, ternyata membaca Al-Quran itu meningkatkan kesehatan. Meningkatkan kesehatan. Nasaba engkaro naseng yakko mabbacaki Quran dengan bersuara, ada rongga-rongga udara di dalam tubuh kita ini terisi-terisi, sehingga lancar pembuluh darah, lancar pembuluh darah, sehat orang. Araja akuasanna ro Puang Allah Ta'ala marewekki, marekki, ya, aturan-aturan, ya, sehingga kita ini mancajiki tau deceng. Luar biasana iyaro. Tapammulani, Kalau program saya sendiri, ya, de' mana maga mancaji pappangessi kalau program saya sendiri. Taniami makkada bulan Ramadan saya programkan baca Quran. Tapi setiap hari, namu tania uleng Ramalang. Program saya, nasaba, ya, engka to jama-jamang maega ko laingnge, ko masyarakat e, gangkanna yang saya programkan hanya de' usalaiwi bolae lokka di kantoro'e, nakko de' uwabbaca satu juz. Setiap hari. Iya. Saya tidak tinggalkan rumah menuju ke kantor kalau saya tidak baca dulu satu juz. Setiap sudah salat subuh, satu juz. Sudah salat subuh, satu juz. Ya, mengikuti kalender Masehi. Sekarang ini bacaan saya yang saya bawa dari sebelum Ramadan, nasaba tanggal 10 ni dua essewehe, alhamdulillah, sebentar saya baca juz 12. Ya. Begitu seterusnya. Sehingga setiap bulan temmeki akorangnge. Setiap bulan temmeki akorangnge. Alhamdulillah. Ya, taniawi bawang bulan Ramadan. Nika iya, ya idi e to sibuk e ladde, de' gaga ya wettutta mabbaca Quran, ya pammulaiwi uleng Ramalang iwehe. Pammulaiwi uleng Ramalang. Aja nasalaiki baca Quran. Kemudian yang keempat, aja nasalaiki sidekkah situngke-tungke wenni. Aja nasalaiki situngke-tungke wenni sidekkah, labe'i celengnge riolota. Ya, engka sesa-sesa balancana anakta 2.000 ga, ya, 1.000 ga, sesa-sesa balancana anakta tiwi'ni lao ri masiji'e. Labe'i celengnge riolota, arengngi. Ya, pattamai. Magi? Yang kita kejar pahalanya malam Lailatul Qadri. Siapa tahu di malam pertama, di malam kedua, atau di malam ketiga, nasaba rahasiana Puang Allah Ta'ala, naturu Lailatul Qadri, situngke-tungke wenni muttoki engka pappassidekkata, maka begitu keluar bulan Ramadan nanti, di tanggal 1 Syawal atau tanggal 2 Syawal atau tanggal 3 Syawal, mannessani makkeda engka nilai pahala sidekkata khairum min alfi syahrin. Nasaba magi, de nengka disekka mappattama ri celengatta nakko wenniwi. Iya. Pasti sudah ada. Kenapa? Nasaba iyaro Lailatul Qadri de'na turun sangadinna uleng Ramalang. Tidak turun di 1 Syawal, tidak turun di 2 Syawal. Petunjukna Nabitta turun di malam Lailatul, turun di bulan Ramadan. Apa di malam pertama sampai malam 30, kalau 30 malam. Jadi manessa ladde'ni, magello ladde'ni diprogramkan. Aja nasalaiki baca Quran, aja nasalaiki sempajang, aja nasalaiki sidekka. Iya, passidekkata. Kemudian selanjutnya, ya, mudah-mudahan program kita 10 terakhir Ramadan kita laksanakan salat lail, salat tahajud, dan salat sunat tasbih, insya Allah. Aja to nasalaiki iyewehe di bulan Ramadan salat sunat tasbih. Ya, nasaba luar biasa to lebbi'na iyaro. Luar biasa to lebbi'na salat tasbih. Nasaba narampengangngi Nabitta makkada, engka laloki pigaui. Nakko de tulle pigaui satu kali satu hari, satu kali satu minggu. Nakko de tulle pigaui satu kali satu minggu, satu kali satu bulan. Nakko de tulle pigaui satu kali satu bulan, satu kali satu tahun. Ya, nakko uleng Ramalangngi. Ya, nakko de tulle satu kali satu tahun, satu kali seumur hidup. Beh. Iyanaro diprogramkan to idi ko masijitta e. Ya, barekkuameng engka mopa kasi jamaata de'pa nengka napigau i desain salat sunat tasbih e, lokkani matu mai. Insya Allah kita akan lakukan di akhir-akhir Ramadan. Ya, akhir-akhir Ramadan. Ya. Kemudian selanjutnya hadirin hadirat. Bulan Ramadan adalah bulan mukaffiratun. Bulan addampengeng. Engka haddese'na Nabitta. Makkeda Nabitta, "As-salawatul khams, al-jum'atu ilal jum'ati, Ramadan ila Ramadan, al-umratu ilal umrati, mukaffiratun bainahunna limajtunibatil kabair. Al-hajjul mabrur laisa lahu jaza illa jannah." Iya. Iye cappa'na iye haddese'e biasa tengkalinga, apalagi kalau musim haji. Tapi sebenarna pammulanna iye haddese'na Nabitta iyaro denre. Makkada, "As-salawatul khams," iyatu sempajang lima wettue. Sempajang lima wettue. dari loro ke assara, assara ke mangaribi, mangaribi ke isa, isa ke subuh. Mukaffiratun, addampengeng pakkalawangenna. Addampengeng pakkalawangenna. Puraki massempajang subuh, masukki jamai jama-jamatta. Ya, nasaba idi jama-jamatta marrupa-rupang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Inna sa'yakum lasyatta." Iyatu jama-jamatta itu marrupa-rupang. Engka pegawai, pegawai marrupa-rupang, engka tentara, engka polisi, engka pegawai kantoro, engka doktoro, engka perawat, marrupa-rupang. Ya, engka tukang batu, engka tukang kayu, engka tukang emas. Ya, engka padangkang mabbalu-balu ri pasae, dangkangenna marrupa-rupang, engka golla, engka apa dan lain sebagainya. Marrupa-rupang, inna sa'yakum lasyatta. Marrupa-rupang. Ya. Hadirin hadirat jamaah subuh rahimakumullah. Waktu kita sekarang ini untuk syuruk jam 6 lewat 4 menit. Ya, jam 6 lewat 4 menit. Iyaro ko uitani jamaae tuli tangnga'ni tangnga jam, terpengaruhni tu penceramae, makkeda, "Oh iya di, narapi'ni wettunna." Narapi'ni wettunna. Jadi hadirin hadirat, insyaallah, subuh kita ini terisi penuh dengan ustaz-ustaz. Kalaupun nanti ada yang tidak terisi, insyaallah saya siap menyambung ceramah saya ini. Ya, subuh yang saya sampaikan pada kesempatan ini. Kalaupun ada yang tidak berkesempatan, ya, karena biasanya yang namanya perencanaan kita narencanakan ustaz hadir di tempat ini, nikaya tappa tiba-tiba engka halangan, insyaallah, ya, saya siap menjadi naib tetap bagi ustaz yang tidak sempat hadir. Dan banyak teman-teman ustaz lokal kita di sini yang bisa mengisinya. Tapi untuk pribadi saya sebagai seksi ibadah, insyaallah saya akan tetap akan memantau ustaz-ustaz, mudah-mudahan kita berharap engka hadere maneng, tapi ketika ada yang tidak sempat hadir, insyaallah saya siap mengisi dengan menyambung ceramah saya pada subuh hari ini. Maega mupa sebenarnya melo dirampengaki, karena waktu yang sangat terbatas, maka saya cukupkan pada kesempatan ini. Lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufik wa da'wat warsyad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.